Batoore barye entooratoorano, batungwe ebiri enyima y'enkumu, barye ebitaine mugisha, oijuze enda zaabo. Ogwo Daudi naashaba, oijuze enda zaabo ebi waababiikiire. Haza muhurire, n'abaana baabo babihaagye, babihaagye babikuriremu, bakure nibarya ebintu by'enshuma, abaana baabo babibagaburire, babihaagye, bahaagye ebibi byabo. Abaana bahaagye amaarwa agu baishebo bashangire nibanywa, baganywe bagahaagye. Bareetse enyungu, babakwatsize enyungu, bagiteho omuriro, agikwatse agiheereze ishe, bareetse esigara, boororwe ebintu by'obushambani bw'obwamaraaya, babihaagye. Batungye ebintu omu matungo gaabo, abaana nibamanya ngu ebi ebintu n'eby'enyibano. Baishebo babirye, babiigute, abaana bagarukye babihaagye. Ekindi kandi nabo abaana babitsigire abeereere baabo. Hurira omukyeeno, hurira omukyeeno. Baishebo babirye babiigute, ebi baabateekateekiire, baije babiheereze abaana baabo, nabo babihaagye. Abaana babitsigire abeereere baabo, bagarukye babihungure. Ogwo nigwo mukyeeno ogurikugyenda omu nsi. Ogwo nigwo mukyeeno ogurikugyenda omu maka. Ogwo nigwo mukyeeno ogurikwita families, abantu. Enfumu neegira ngu ku oiba oheekire, oba nooyorekyerera ow'omu mugongo. Waiba oheekire omwana okasikura ekitookye nari okatwara ekintu ky'omuntu, oba nooyorekyerera ow'omu mugongo. Ahabw'okuba engwe ku yaagiire kuteera aha bitsya, ekabanza baagyorekyerera. Mbwenu niinyenda kubagambira, omukyeeno guri ahari abo ababi abu naabanza kugamba, abatagira kakwate na Ruhanga, abataikiriza mazima ga Mukama, abatenda kuhurira mbabazi, abateeteisa, abatagarukana na Ruhanga, omukyeeno nigubakuratirira. Ebi ishe omuntu yaakozire, omwana aija abikora, omutabani aija abikora omwijukuru, kandi omwijukuruza bagaruka babimuraga. Eki bakweta akaragwa, akaitsire eka kateebwa eirembo, endwara y'eka, omuze gw'eka, ekibi ky'eka, akashusho k'eka, orubwa rw'eka, obushuma bw'eka, obwangi bw'abantu bw'eka, obushambani bw'eka, obwitani bw'eka, abafumu b'eka. Owaabo bagira abafumu, nambwenu n'owaabo bakangwa baza omu bafumu, ensi etakagiire mu bafumu. Abo bo baraguza, abafumu b'eka. Owaitu ku tuba turi aho, omuntu akwatwa abura, ako n'ak'eka, nari bayeita. Omuntu ku aba ari aho ayehanika, nari anywa omubazi. Manya owaabo batuura nibayeita. Emyaka 3 ku eba neeyetooroora, omu famire harugamu owaayeita. Nambwenu ishenkazibo akamirwa ensi, abacwezi n'ab'owaabo ba kare. Nambwenu ishenkazi akamirwa ensi, nambwenu munyaanya wa ishento akagabwa agyenzire n'ebikwato yaariisa nibwo bwona, eihanga ryaragiira. Ahabw'okuba nibabitsigira abaana, abaana babitsigira abaana, abaana babitsigira abaana. Daudi yaagamba ebigambo ebi ari omu mwoyo. Ensi yaitu nikwo eri, amaka agamwe nikwo gari, nigahungurirana. Omu mwanya gw'okuhungura ente, nibahungura emizimu. Omu mwanya gw'okuhungura eitaka, nibahungura emize. Omu mwanya gw'okuhungura amaka marungi, nibahungura oburande, nibahungura abafumu, nibahungura abacwezi. Ahabw'okuba n'akantu kaabo kaira, obaigutse, omunda zaabo obaigutse, baije babihaazye abaana baabo, abaana baabo babitsigire abeereere baabo. Hurira entacweka y'ensikirano. Hurira entacweka nk'ey'oburo. Hurira entacweka y'emizimu. Hurira entacweka ekomire aha kati k'omugongo. Hurira entacweka eri omu mizi y'eka, emizi y'eka. Hurira entacweka eri omu ruganda. Manya oru oruganda rwitwa eki? Manya oru oruganda rugira ruta? N'obu yaakuba emiziro, ebi bya kaitwa ekihiirira, kaitwa omurara, kaitwa biiha, kaitwa ekitare, kaitwa engoobe, karye enkyende, kaitwa enkyende, kaitwa mabiiha. Nyowe mbagambire, tihariho omuziro ogw'oruganda rurikuzira ogutararwitsire. Egyo ekaba etari shukaari ngu nibaginywa bagitaire omu mate, bukaba butari bwoki bw'enjoki ngu nibwo bakukyeenesa, gakaba gatari mate g'omuti ga fresh, bikaba bitari ebitookye birikutukura by'ekitookye kikuru, bikaba bitari bihimba by'embara, eka etari nimi y'encumitano, kureka kikaba kiri ekibi kikaita eka kyaita oruganda, bariyo nibakikyeenesa, nibakikyeenesa, nibaitsa abantu oburogo bw'oruganda rwabo, abaana nibakikyeenesa, na hati kituura aha muhegyeyo, kibangira omuhoro nikyenda kutema, ekihirira nikyenda kutema, mukagaruka mukasya nk'okwanyu. Omurara nigwenda kubaita gwemire, mukagaruka mukafa. Omuntu akafa ataine kantu ahabw'okuba omurara nigwenda kumwita, na hati akiguzira. Kibangire oruhi, omuziro gubangire oruhi, omuziro gucurikire eicumu nigureeba eka. Imwe mugwevugye, imwe mugukyeenese ngu muri omu kanisa, ekanisa ekaija kutamba ki? Nkaitwe ngoobe kandi obwo ori omu kanisa, n'ekihirira kyanyita, obwo ori omubuurizi w'engiri, nkanywa omurara gwemire kandi obwo ngu ori omushabi. Ayi! Mubitsigire abaana baanyu, abaana baanyu babitsigire abaana, abaana babitsigire abeereere. Omuze gw'entacweka, omuzimu gw'ensikirano guriyo nigurondoora amaka. Amaka gagarukire omu mizimu, amaka gagarukire omu bacwezi ba kare, amaka gagarukire omu... Ai mbwenu ebi n'enki? Abafumu bariyo eka nibagiteera enshororane ngu n'abashabi, titukareebaga abashabi. Naahitsya emyaka 44 ndi omwikiriza, tinkareebaga abashabi nk'abo. Abashabi ni omutego. Abashabi niki? Abashabi niki? Abashabi bashaba sente. Abashabi guba omwoga gwabo ngu bo nibabungyera omu maka n'abashabi. Baizire kukora ki? N'abamissionaries, baizire kukuura ebiino,